Assalamualaikum, kembali lagi di Salah Channel. Di sini aku akan kasih saran obat batuk pilek untuk anak-anak. Dan ini merek Huvagrip. Jadi guys, beda sakitnya, beda obatnya ya. Dan di sini ada 3 macam jenis Huvagrip. Di sini ada Huvagrip flu dan batuk. Jadi Huvagrip flu dan batuk ini dia udah mengandung paracetamol, jadi dia bisa untuk demam, batuk, dan pilek. Sedangkan yang warna hijau ini dia untuk batuk pilek aja dan gak ada demamnya. Jadi untuk khusus untuk batuk sama pilek aja. Nah, kalau yang biru ini dia khusus untuk pilek. Jadi beda ya, bedain obat antara batuk pilek, dan batuk pilek demam. Dan ini biasanya harganya sekitaran 14 ribuan, 16 ribuan, dan 17 ribuan. Jadi bedanya itu nggak banyak-banyak ya guys. Dan ini dia dimulai dari anak usia 2 tahun biasa. Ini 2 tahun, 3 kali sehari 1 sendok takar. Dan semua takarannya itu sama ya guys. Huvagrip hijau, biru, dan kuning. Oke, assalamualaikum, semoga bermanfaat.